Hi everyone. Let's learn some simple 2-3 letter words. 2-3 ಅಕ್ಷರದ ಸರಳ ಪದಗಳನ್ನು ನಾವೀಗ ಕಲಿಯೋಣ. ಚಿಟ್ಟೆ, ಬಟರ್ಫ್ಲೈ. ಬೇಕು, ವಾಂಟ್. ಬೇಡ, ಡೋಂಟ್ ವಾಂಟ್. ಗಾಳಿ, ಏರ್. ರಕ್ತ, ಬ್ಲಡ್. ಹೊರಗೆ, outside. ಮಡಕೆ, pot. ಸದ್ದು, sound. ಮಂಚ, cot. ನಿದ್ದೆ, sleep. ಆಗ, then. ಹಿಂದೆ, back. ಮುಂದೆ, front. ಕೆಳಗೆ, down, below. ಆದರೆ, but. ಮಾಯ, disappear. ಮತ್ತು, and. ಹುಡುಕು, search. ಅದು, that. ಬೇರೆ, different. ತಟ್ಟನೆ, at once. ತಲೆ, head. ಸಮೀಪ, near. ಹಸು, cow. ನಾಲಿಗೆ, tongue. ಸೂರ್ಯ, sun. ಉಸಿರು, breath. ಶಕ್ತಿ, energy. ಉತ್ತರ, answer. ಗೃಹ, house. ಚೇಳು, scorpion. ಅಜ್ಜ, grandfather. ಅಜ್ಜಿ, grandmother. Let's learn all the words together once again. ಚಿಟ್ಟೆ, butterfly. ಬೇಕು, want. ಬೇಡ, don't want. ಗಾಳಿ, air. ರಕ್ತ, blood. ಹೊರಗೆ, outside. ಮಡಕೆ, pot. ಸದ್ದು, sound. ಮಂಚ, cot. ನಿದ್ದೆ, sleep. ಆಗ, then. ಮುಂದೆ, front. ಕೆಳಗೆ, down, below. ಆದರೆ, but. ಮಾಯ, disappear. ಮತ್ತು, and. ಹುಡುಕು, search. ಅದು, that. ಬೇರೆ, different. ತಟ್ಟನೆ, at once. ತಲೆ, head. ಸಮೀಪ, near. ಹಿಂದೆ, back. ಹಸು, cow. ನಾಲಿಗೆ, tongue. ಸೂರ್ಯ, sun. ಉಸಿರು, breath. ಶಕ್ತಿ, energy. ಉತ್ತರ, answer. ಗೃಹ, house. ಚೇಳು, scorpion. ಅಜ್ಜ, grandfather. ಅಜ್ಜಿ, grandmother. Thank you.